האלט מען דא דף צדיק ט' עמוד ב' אונטן, און היום תשעה יום שהם שני שבועות וחמשה ימים לעומר. איז אזוי, ווי האלט מען דא? מ'האלט דא אזוי, אמר חזקיה, דריי שורות פון אונטן צדיק ט' עמוד ב', אמר חזקיה מאי דכתיב ואף הסיתך מפי צר רחב לא מציק תחתיה. okay. וואס הייסט אף הסיתך מפי צר? so דאס גייט ארויף אויף די אייבערשטער אז ער האט דיך אוועקגערעדט, אפגערעדט, פון, און מיט דעם האט ער דיך אוועקגענומען מפי צר. צר איז, יא, די, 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 צר איז, איז א, so מיר שוין זען וואס דאס איז. זאגט ער אזוי, בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם מסית את חברו מדרכי חיים לדרכי מיתה. א מענטש, א מסית, א מענטש רעדט אפ א צווייטן, איז עס דא די נארמאלע וועג, ס'דא א דרך החיים, און נאכדעם איז איינער רעדט אפ א צווייטן, זאגט ער וואס טוסטו, די דרך החיים, לאמיר גיין, דאס איז א מסית, א מסית איז איינער וואס זאגט פאר א צווייטן יסיתך בן אחיך, אחיך בן אמך, אז ער רעדט דיך אפ זאלסט גיין דינען עבודה זרה, און ער נעמט דיך אוועק פון די דרך החיים צו די דרך המוות. אבער מידת הקדוש ברוך הוא אינו כן. פארוואס? איז מסית אדם מדרכי מיתה לדרכי חיים, ער nudge ט א מענטש, ער nudge ט אים אוועק פון די דרך המיתה, און ער שלעפט אים צוריק צו די דרך החיים. און וואס איז, וואס איז דאס? שנאמר ואף הסיתך מפי צר, וואס מיינט עס מגיהנום? שפיהו צר, אז די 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 עפענונג פון גיהנום איז איז שמאל, פארוואס איז עס שמאל? שהעשן הצבוע בתוכה, אזוי די smoke, די heat, די steam זאל בלייבן אינעווענדיג און נישט ארויסגיין אינדערויסן. ושמא תאמר כשם שפיהו צר כך כולה צרה. מיינען okay, גיהנום איז א קליינע פלאץ, זעסט דאך עס האט א קליינע עפענונג. ניין, תלמוד לומר, העמק הרחיב, אוי ס'איז געפערליך ברייט און טיף. ושמא תאמר למלך לא יכונו, אה, אפשר איז דא מענטשן, אפשר אין אויבן אן, נישט דא די אויבן אן, ס'איז געמאכט פאר אויבן אן מענטשן, למלך לא יכונו, אזוי וואלט א מענטש געמיינט אז ס'איז נישט צוגעגרייט פאר גיהנום, ניין, תלמוד לומר גם הוא למלך יכון, אה, ס'איז אנגעגרייט אפילו פאר די מלך, ושמא תאמר אין בו עצים, תלמוד לומר מדורתו אש ועצים הרבה, ושמא תאמר זה הוא שכרה, תלמוד לומר ונחת שולחנך מלא דשן. okay, וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי, ערשטנס, זאלסט נישט מיינען גיהנום איז א קליינע פלאץ, גיהנום איז טיף, ס'איז ברייט, ס'איז הייס, ס'איז דא עצים, איז דא אפילו פלאץ פאר די אויבן אן איד אויכעט, גם הוא למלך יכון, פאר יעדעם איינעם איז דא פלאץ דארט, אבער די אייבערשטער nudge ט א מענטש אוועק פון דעם, די אייבערשטער איז ואף הסיתך מפי צר, די אייבערשטער רעדט אים אפ ער זאל נישט ער זאל נישט אהין גיין, און ער שלעפט אים אוועק פון דארט, און פארקערט, און פאר איינער וואס גייט אוועק פון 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 די דרך פון גיהנום, איז נישט נאר ער גייט נישט אריין אין גיהנום, נאר ואף שלחנך, נחת שלחנך מלא דשן, די אייבערשטער געבט אים אלע גוטע זאכן, איז. אה, אה, א גוטע שאלה. עס איז א גוטע שאלה. איז, so דאס איז די זאך, די אייבערשטער גיבט אים יעדן טאג אן opportunity, און אפילו ווען א מענטש מאכט problems האט ער אייביג אן opportunity זיך צוריק צו דרייען, און נישט נאר דעם, די אייבערשטער, וואס ס'מיינט אז די אייבערשטער איז מסית א מענטש, איז אז די אייבערשטער נישט נאר ער פרובירט אפצורעדן א מענטש דורך תורה, און ווען א מענטש לערנט תורה וועט ער זען אז די אייבערשטער פרובירט אים אפצורעדן און אוועקצורעדן פון מיתה, נאר אין life itself איז א מענטש האט כסדר opportunities וואס וואס די אייבערשטער שטעלט אים אונטער און wake up calls אז ער זאל זיך קענען צוריק דרייען און פארשטיין אז די וועג ווי ער גייט אריין איז א גרויסע גיהנום. דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז אסאך מאל מען זעט נישט אז ס'איז א גיהנום. און יא, אבער דאס איז די point, דאס איז די point פון לעבן. anyway, די point פון לעבן איז דייקא די struggle. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, חל יום הכיפורים להיות בשבת. אונז האבן געזען אז די לחם הפנים עסט מען אויף שבת. מען נעמט אראפ די לחם הפנים פון די שולחן אויף שבת, די כהנים עסן עס. וואס איז אויב יום כיפור איז שבת? עסט מען עס ביינאכט. וואס איז אויב יום כיפור איז מוצאי שבת? יא? ניין? וואס איז אויב יום כיפור איז פרייטאג? אויב יום כיפור איז פרייטאג איז מיט לחם פנים נישט קיין פראבלעם, ווייל מען עסט עס פרייטאג צונאכטס, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז דא א שעיר פון יום כיפור, די שעיר הנעשה בחוץ, דאס איז די שעיר וואס מען ברענגט צוזאמען מיט די קרבן מוסף, איז די שעיר עסן די כהנים. יום כיפור איז דא צוויי שעירים, ס'איז דא דריי שעירים actually יום כיפור, ס'איז דא, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא די שעיר לעזאזל, ס'איז דא די שעיר להשם וואס דאס פארברענט מען, מען עסט נישט, און נאכדעם איז דא די שעיר הנעשה בחוץ, שעיר הנעשה בחוץ איז יעדע יום טוב יעדע ראש חודש ברענגט מען איין שעיר, דאס איז standard פאר יעדע יום טוב יעדע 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 ראש חודש און יעדע יום טוב איז דא איז דא א שעיר, so די שעיר איז דא יום כיפור אויך, נישט קיין שייכות מיט די שעיר להשם שעיר לעזאזל, ס'איז דא א שעיר הנעשה בפנים ס'איז דא שעיר הנעשה בחוץ, דאס אונז רעדן מיר דא פון די שעיר הנעשה בחוץ, so יעצט יום כיפור איז געווען פרייטאג, פרייטאג יום כיפור טאר מען נישט קאכן, so די פלייש וואס די כהנים דארפן עסן קענסט נישט קאכן, so פרייטאג קען מען נישט קאכן, שבת, פרייטאג קען מען נישט עסן אויך נישט, ווייל ס'איז יום כיפור, שבת קען מען עסן, מען קען נישט קאכן. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז די בבלישע כהנים עסן איז רוי. זיי עסן carpaccio, זיי עסן רוי, און איך ווייס נישט, איך קען נישט עסן די רויע זאכן. איך ווייס נישט, איך האב געגעסן אמאל רויע פלייש. ניין, מען טאר נישט אבער אויך salt ן. מען טאר נישט, מען טאר נישט marinate ן, מען טאר נישט pickle ן, די אלע זאכן טאר מען נישט טון שבת, ס'איז מאבד. so, so, טאר נישט cure ן. so, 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 מען עסט רוי. אין מה לעשות. פיין. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לא בבלים הם. די וואס האבן געגעסן די רויע פלייש זענען נישט קיין בבלים, אלא אלכסנדרונים הם. זיי זענען Alexandrians. ומתוך ששונאים את הבבלים, אה, דאס איז געשמאק. קורין אותם על שם בבלים. די אלכסנדרונים האבן פיינט די בבלים. אה, דאס איז געשמאק. by the way, איז ער נישט די איינציגסטע. איז נישט די איינציגסטע. איך זע שוין אז תוס' זאגט, די תנאים אין ארץ ישראל האבן נישט געקענט דערליידן די בבלים. ממש, נישט געקענט דערליידן די בבלים. זיי האבן געהאלטן אז זיי זענען, זיי האבן געהאט אסאך טענות אויף זיי. יעצט די גמרא זאגט, תוס' ברענגט אז איך זע דא, ריש לקיש האט געזאגט, ריש לקיש האט געזען א בבלי האט ער אים בארעדט, האט אים berated, פארוואס? האט ער געזאגט אז די אייבערשטער האט ענק פיינט. מען דארף פארשטיין ווען מען רעדט פון בבלים רעדט מען פון די שענסטע אידישע community וואס איז דא. so די די תנאים און אמוראים, so אסאך תנאים, רוב תנאים זענען געווען פון ארץ ישראל, ס'איז געווען אפאר תנאים זענען געווען בבלים, למשל ווער? די גרעסטע תנא of all time, הלל הזקן, דער רבי פון אלע גרויסע תנאים, איז ער געווען א בבלי. אבער ס'איז געווען נאך, אבער רב איז געווען א בבלי. בקיצור, ס'איז געווען. די איינציגסטע פלאץ חוץ לארץ דעמאלטס איז געווען בבל? basically, יא. אבער בבל איז געווען די ריזיגע אידישע קהילה, און זיי זענען געווען די גרויסע קעפ. אונז לערנען מיר תלמוד בבלי, right? so די אין ארץ ישראל האבן זיי פיינט געהאט. ס'איז געווען אזא mutual רייבעריי, contempt. anyway, די טענה אבער וואס ריש לקיש האט געהאט אויף די בבלים איז, ער האט געזאגט די אייבערשטער האט ענק פיינט, ווייל וועגן ענק איז חרוב געווארן די בית המקדש. די טענה איז געווען אז ווען מ'איז געגאנגען בויען די צווייטע בית המקדש, פארוואס זענען ענק נישט געקומען? פארוואס זענען ענק געבליבן אין בבל? ס'איז געווען comfortable, ס'איז א גרויסע הויז. און וועגן דעם איז געשען וואס איז געשען. הא? הא? ווען אלע אידן וואלטן ארויפגעקומען אין בית שני, לכאורה וואלט נישט געווען קיין חורבן. ס'וואלט געווען די גאולה השלימה מסתם, ניין? פיין, ס'קען חורבן ווערן די ריטם אויך, כאילו. ניין, ס'איז דא א געוויסע הבנה אז די נביאות וואס ישעיה בעיקר האט געזען און אלע נביאים איז עס גייט קומען א טאג וואס אלע אידן וועלן קומען קיין ארץ ישראל און און דעמאלטס גייט זיין קיבוץ גליות און דעמאלטס גייט מען קומען אלע נביאות און דעמאלטס וועט זיין ומלאה הארץ דעת את ה' כמים לים ניין, בית שני נישט קיין השראת השכינה אפילו. און יענע בית המקדש גייט נישט חרוב ווערן. ועבדי דוד נשיא עליהם לעולם. ונתתי משכני בתוכם לעולם. so. אה, דאס איז א גוטע שאלה. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. קיצור, דאס איז מורא'דיג. ס'איז געווען די אלכסנדרונים האבן פיינט געהאט די בבלים, איז האט מען עס גערופן על שם בבלים. דאס איז סתם תספייתם? איך פארשטיי נישט פונקטליך די חשבון. אה, זעסט? כ'האב אפילו נישט געקוקט אין רשי. רשי זאגט אז מתוך ששונאים חכמי ארץ ישראל את הבבלים, קוראים את אלכסנדרים, אה, דו כאפסט וואס דא גייט פאר? איך האב געמיינט אז אלכסנדרים האבן founded דאס, איך האב בכלל נישט געכאפט, איך האב נישט גע. איך האב, וועגן דעם וואס איך האב געזאגט שטימט, יא? איך האב געהאלטן, יא יא. וואס איך האב געזאגט איז אמת, איך האב נאר נישט געכאפט, beautiful. איז אזוי, מורא'דיג. לאמיר דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. ס'איז געווען א culture פון אלכסנדרונים, זיי זענען פרעסערס. זיי זענען, ווי אונז האבן היינט געזאגט, barbarians. יא? זיי זענען געווען barbarians. יעצט, יעצט, חזל האבן פיינט געהאט די בבלים. so האבן זיי גערופן די barbarians בבלים, אנשטאט זיי רופן ביים נאמען. אזוי האט מען insulted די בבלים, נישט די barbarians, יא דאס איז די נקודה. beautiful. תניא נמי הכי רבי יוסי אומר לא בבלים הם אלכסנדרונים הם מתוך ששונאים את הבבלים קראין על שם בבלים. אמר לרבי יהודה תניח דעתך שהנחת דעתי. וואס איז די פארוואס? פארוואס? פארוואס איז רבי יהודה אה רבי by the way איך ווייס נישט פארוואס דאס מאכט עס בעסער. basically רבי יהודה איז א בבלי. און רבי יהודה כדי זאגט אז די בבלים עסן אזוי גראב, בבלים עסן רויע פלייש, איז נישט אזוי. אונז עסן מיר נישט אזוי. זענען מיר קלאסישע מענטשן. זאגט ער ניין מען מיינט נישט ענק. אבער די סיבה פארוואס מען זאגט אזוי איז ווייל מען האט ענק פיינט. איך ווייס נישט פארוואס דאס מאכט אים פילן בעסער. כנראה ער וויל ענדערש זיין איינער וואס מען האט פיינט ווי אז זיין א barbarian. אה ס'איז א גרויסע יסוד. anyway. סידר סידר את הלחם בשבת. ואת הבזיכין לאחר השבת. so, וואס איז די סדר פון די לחם הפנים וואס מיר נעכטן געזען אין די משנה? וואס איז די סדר? די סדר איז אז שבת נעמט מען אריין די לחם הפנים מיט צוויי לעפעלע בזיכין. מען לייגט עס אריין אין די לחם הפנים, ס'גייט אויף די שולחן צוזאמען. נעקסטע וואך, אדער אפילו די שבת, בנוגע לעצטע וואך'ס לחם הפנים, נעמט מען אראפ, מען נעמט די בזיכין, מען איז מקריב די בזיכין אויף די מזבח, און די כהנים עסן די לחם הפנים. וואס איז אויב מען האט געלייגט די די מען האט געלייגט די לחם אויף די שולחן שבת, און נאכדעם האט מען די בזיכין האט מען נישט געלייגט, מען האט עס געלייגט שבת צונאכטס האט מען עס געלייגט ערשט, יא מוצאי שבת. סידר את הלחם בשבת, ואת הבזיכין לאחר השבת. וואס? סידר את הלחם בשבת, ואת הבזיכין לאחר השבת. מען האט עס געלייגט מוצאי שבת, זונטאג, איך ווייס נישט ווען מען האט עס געלייגט. והקטיר את הבזיכין בשבת, פסול. ניין, מען טאר נישט. נאר זיי ביידע לייגן צוזאמען שבת נאכמיטאג. אדער פארמיטאג. דא, ער האט געלייגט די לחם שבת, און די לחם, און בזיכין האט ער געלייגט זונטאג. און יעצט קומט נעקסטע וואך שבת, וויל ער מקריב זיין די בזיכין. doesn't work like that. די בזיכין איז נישט געווען אויפן טיש זיבן טעג. ער דארף זיין אויפן טיש זיבן טעג. איז אויב דו ביסט נישט מקריב די בזיכין קענסטו נישט עסן לחם הפנים. האבן מיר דא problems. פסול. דער בזיכין איז פסול. און by the way אויב די בזיכין איז פסול, גייט די לחם זיין פסול. ווייל די עס קענסט נישט עסן די לחם, די לחם וועט ווערן נותר. דו קענסט גארנישט טון. so וואס גייען זיי טון? איז זאגט רש"י. אה, נישט דא צו טון, נישט טאקע פסול. זאגט די גמרא אזוי, זאגט די משנה, ואין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא. אבער, אבער די לחם הפנים, די בזיכין, sorry, אויב מ'איז מקריב די בזיכין על מנת צו עסן די לחם, דו נעמסט די בזיכין, אט די בזיכין, און דו ביסט אים מקריב מיט א מחשבת פיגול, ביסטו נישט חייב משום פיגול נותר וטמא, ווייל ס'איז פסול לבזיכין. סידר את הלחם ואת הבזיכין בשבת, והקטיר את הבזיכין לאחר השבת. okay, פסולה ואין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא. so דא האסטו געלייגט ביידע די זעלבע צייט, האסט ביידע געלייגט שבת, אבער יעצט האסטו אראפגענומען די בזיכין פון די שולחן, און דו האסט אים ערשט מקריב געווען מארגן, איז דעמאלטס, אדער מסתם האסטו עס נישט אראפגענומען ווייל דעמאלטס איז געווארן פסול בלינה לכאורה. יא so אפילו אן זאל ווערן פסול בלינה. לאמיר זאגן דו האסט דו האסט האסט אראפגענומען די בזיכין זונטאג, האסטו אראפגענומען די לחם שבת, האסט אראפגענומען די בזיכין זונטאג, און יעצט האסטו א פראבלעם ווייל די בזיכין דארף אראפקומען צוזאמען מיט די לחם. okay, און ממילא אויך דאס ביסטו נישט חייב משום פיגול נותר וטמא. סידר את הלחם ואת הבזיכין לאחר השבת. אה, והקטיר את הבזיכין בשבת, פסולה. אה, so דא מען האט געלייגט די לחם מיט די בזיכין אויף זונטאג, און יעצט קומט נעקסטע וואך שבת ביסטו מקטיר די בזיכין, איז אויך נישט גוט. כיצד יעשה, יניחנה לשבת הבאה, שאפילו עד שכן ימים רבים אין בכך כלום. אה, so וואס מען דארף טון איז אזוי. ער זאגט, אויב די לחם הפנים האסטו ארויף, און מען רעדט נאר דא פון די לעצטע case אין די משנה, אבער די לחם הפנים מיט די בזיכין האסטו ארויפגעלייגט אויף די שולחן אויף זונטאג. יעצט די שולחן קען נישט מקדש זיין לחם און בזיכין נאר אויף שבת. ווייל שבת האט ער א מצוה אז מ'זאל ארויפלייגן אויף אים לחם הפנים מיט די בזיכין, און ממילא שבת איז ער מקדש די לחם מיט די בזיכין. אויב דו האסט ארויפגעלייגט די לחם מיט די בזיכין אויף זונטאג, okay, לאז אים זיצן, ער איז okay, גוט, וואס גייט מיך אן צו דו זיצט, זיץ ווייטער. יעצט וואס זאלסטו טון? דארפסטו ווארטן ביז 2 וואכן, דארפסט ווארטן 13 טעג, ביז די next, נישט די שבת, ווייל דעמאלטס איז ער נישט געווען אויפן שולחן 7 טעג, נעקסטע וואך שבת, ווייל נישט נאר, נישט נאר ווייל די שבת, ווייל די שבת קענסטו אויך נישט מקריב זיין בזיכין, ווייל די שולחן האט נאכנישט מקדש געווען די לחם. די שולחן איז ערשט יעצט מקדש די לחם די שבת, די קומענדיגע שבת. די זעקסטע טאג וואס ער איז אויף דעם, יענע טאג איז די שולחן מקדש די לחם. right? ווייל נישט מקדש די לחם ביז שבת. האסט אים ארויפגעלייגט זונטאג. דארפסטו ווארטן ביז נעקסטע וואך שבת, און דעמאלטס וועסטו אים מקריב זיין. וואס? ווילאנג ער זיצט אויף די שולחן איז ער נישט נושא. ניין, ווייל דאס איז די לחם פון די שבת, נישט די לחם פון די פריערדיגע שבת. שבת טו, נאכאמאל אזוי. אים, וועלכע פרשה די וואך? אחרי, קדושים. זונטאג אחרי קדושים האט מען אים ארויפגעלייגט אויף די שולחן. שבת אחרי קדושים גייט מען נישט לייגן פרישע לחם הפנים. מען גייט לאזן די, דאס גייט count ן פאר די לחם הפנים פון שבת אחרי. די דער וואס האט עס ארויפגעלייגט זונטאג האט געוואלט עכט עס ארויפלייגן פאר שבת תזריע מצורע. Doesn't work. יא, meaning ער האט געוואלט אז דאס זאל זיין די לחם הפנים וואס מען נעמט אראפ שבת אחרי מען עסט עס. ארבעט נישט אזוי. ווייל זונטאג ביי אחרי די שולחן איז נישט מקדש קיין לחם. So פון יעצט, פון יעצט און ווייטער גייט אלעמאל זיין, וועט מען לאזן א טאג שפעטער? ניין. ווייל שבת פרשת אמור, שבת פרשת אמור, ניין, ניין, שבת פרשת אמור גייט מען אראפנעמען די לחם וואס זיצט שוין אויף די שולחן 13 טאג, ביינאכט 14 טאג, 14 טאג, און מ'וועט ארויף לייגן א נייע, און everything went back to normal. תנן התם. ווי איז התם? יעדער קען די משנה. אמר להם הממונה. ניין. ניין, נו ימנה. יא, יא, יא. אמר להם הממונה. האט דער ממונה זיי געזאגט, יעצט די קומט תמיד של שחר, צו וראו אם הגיע זמן שחיטה, אם הגיע, הרואה אומר ברקאי. יא, so, איז יעדער צופרי, מען דארט געווען פון די עלות, מען האט אנגעהויבן טוהן שוין תרומת הדשן מיט זאכן זיך צוצוגרייטן פאר די תמיד של שחר, און מען האט גע'שחט'ן די תמיד של שחר די מינוט פון די פון די נץ החמה, so די די ממונה די ממונה האט די ממונה וואס ער איז געווען אין טשארדזש פון די בית המקדש, ער האט געזאגט מען זאל גיי צו און גיי check צו עס איז געקומען די זמן שחיטה, און אויב יא האט ער נישט געזאגט ברקאי, ברקאי מיינט ס'איז לעכטיג געווארן, האט ער געזאגט ברקאי, געזאגט ברקאי דאס איז געווען די code word אז דאס איז לעכטיג געווארן און מען קען שוין שעכטן. מתתיהו בן שמואל אומר, ניין, מען האט געזאגט אזוי, האיר פני כל המזרח, ער האט געפרעגט, האיר פני כל המזרח, עד שבחברון, ער האט והוא אומר הן, יא, ער האט געפרעגט, ביז חברון איז לעכטיג, און די די וואס איז געגאנגען קוקן האט געזאגט הן, יא, און דעמאלטס האט מען געקענט שעכטן. ולמה הוצרך לכך, שפעם אחת עלה מראה לבנה, אמאל איז די לבנה ארויפגעקומען ודימה שהאיר מזרח, עס האט זיך געדאכט אז דאס איז די זון, שחטו את התמיד, און נאכדעם למעשה והוציאו לבית השריפה, מען האט זיך געדארפט ארויסנעמען בבית השריפה והורידו כהן גדול לבית הטבילה, און מען האט געדארפט צוריק נעמען, דאס איז געווען יום כיפור כנראה, און און בקיצור, מען האט געדארפט מען האט געדארפט פארברענען די תמיד, ווייל עס איז נישט קיין גוטע תמיד, ס'איז געווארן גע'שחט'ן פאר די צייט. זה הכלל היה במקדש, איז געווען דער כלל, א rule, די rule איז געווען אזוי, כל המיסך את רגליו, איינער וואס גייט אין בית כסא, גדולים, טוען טבילה. וואס? נו. וואס נישט? ס'איז דא לבנה. ניין, ס'ווענדט זיך אין די טאג און די חודש און אלעס, די אלע זאכן. איך ווייס נישט צו יום כיפור, איך זאג נאר די והורידו כהן גדול לבית השריפה האט נישט צוטון מיט די משנה לכאורה, ס'איז א אנדערע מעשה. ווייל הורידו כהן גדול לבית הטבילה, יא כ'האף נישט לבית השריפה. גערעכט, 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 ס'איז נישט יום כיפור. הורידו כהן גדול לבית הטבילה מיינט אז מ'האט געדארפט טובל'ן פאר די טומאה. זה הכלל, כל המיסך את רגליו, איינער וואס גייט מיט בית הכסא טעון טבילה. כל המטיל מים, איינער וואס גייט מי רגליים, איז טעון קידוש ידיים ורגליים. Okay. תנא אבוה דרבי אבין, לא זו בלבד, אלא אפילו עולת העוף שנמלקה בלילה, און מנחה שנקמצה בלילה, תצא לבית השריפה. נישט נאר א קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן בלילה גייט לבית השריפה, נאר אפילו א עולת העוף און א מנחה, וואס זיי זענען נישט קיין מורא'דיגע חשוב'ע קרבנות. מיט וואס איז נישט קיין חשוב'ע קרבנות? זאגט רש"י, מ'קען נישט ברענגען אלס א קרבן ציבור. איז לכאורה א קרבן וואס איז נישט אזוי חשוב און נישט אזוי sensitive. אפילו אויך אים, אויב מ'האט אים גע process ט ביינאכט, גייט צו לבית השריפה. זאגט מיר בשלמא עולת העוף משום דלא אפשר לאהדורי. זאגט מיר אזוי, א עולת העוף פארשטיי איך, אים האט מען שוין אפגעטשאפט די קאפ, דו קענסט שוין גארנישט טון, וועגן דעם תצא לבית השריפה. אלא מנחה אפשר דמהדר קומץ לדוכתא הוה קמיץ ביממא. זאגט מיר איך פארשטיי נישט, ממה נפשך, אויב ס'איז נישט קיין פראבלעם, וואס האסטו געטון? האסט א מנחה, האסט געמאכט א קמיצה, קמיצה טאר מען נישט מאכן ביינאכט, ממילא תצא לבית השריפה. זאגט מיר איך האב א פשוטע עצה. לייג צוריק די קמיצה, לייגסט אריין, דעק עס צו מיט saran wrap, נעם עס ארויס מארגן צופרי און מאך א קמיצה, א כשר'ע קמיצה. אי תנא דבי אמר לה, כלי שרת מקדשין שלא בזמנו. אז א כלי שרת האט עס מקדש געווען אפילו שלא בזמנו, און ממילא ביי כלי שרת מקדש שלא בזמנו איז מארגן צופרי גייט זיין לינה, איז too late, און ממילא דארף מען אים שוין פארברענען. מאי זיי, כל הקרב ביום קדש ביום, בלילה קדש בלילה, עפעס וואס מ'איז מקריב בייטאג, איז די כלי שרת מקדש בייטאג. בלילה, קדש בלילה, עפעס וואס קדש ביום, כל הקרב ביום קדש ביום, בלילה קדש בלילה, וועלכע זאך איז בלילה? מנחת נסכים איז מען מקריב בלילה. okay. בין ביום בין בלילה קדש בין ביום בין בלילה. okay. זאג מיר אזוי. כל הקרב ביום, קדש ביום, ביום אין בלילה לא. לכאורה דא שטייט פארקערט. אונז האמיר געזען. די וואס זאגן אז א כלי שרת איז מקדש אפילו שלא בזמנו. דא שטייט אז א כלי שרת איז נאר מקדש בזמנו. און וועגן דעם כל הקרב ביום קדש ביום, כל הקרב בלילה קדש בלילה, און בין ביום בין בלילה איז קדש בין ביום בין בלילה. אבער על כל פנים עפעס איז ער קרב נאר ביום. איז קדש נאר ביום און א כלי שרת קומט אויס א כלי שרת איז נאר מקדש בזמנו. נישט אזוי ווי אונז האבן יעצט געזאגט. זאגט די גמרא ניין, ווען מ'האט געזאגט קדש מיינט אז אינו קדש ליקרב אבל קדש ליפסל. ס'איז מקדש גענוג עס צו פסל'ן, עס איז נישט מקדש גענוג אז מ'זאל עס קענען מקריב זיין. מותיב רבי זירא, סדרת הלחם והבזיכין אחר השבת. אה, דאס איז אונזער משנה. אויב מ'האט מסדר געווען די לחם מיט די בזיכין אויף זונטאג, והקטיר את הבזיכין בשבת פסולה, כיצד יעשה נכנס לשבת הבאה. שאפילו על שולחן ימים רבים אין בכך כלום. ס'גייט מיך נישט אן ווילאנג ס'זיצט אויף די שולחן, ס'ווערט נישט פסול בלינה. ווי איז אגודת די כלי שרת מקדש שלא בזמנו ליקדש ולפסול? זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב די כלי שרת איז מקדש געווען אויף זונטאג, אויב א כלי שרת, די שולחן איז א כלי שרת, און אויב די שולחן איז מקדש שלא בזמנו מיינט די שולחן איז מקדש זונטאג אויך, אויב ס'איז מקדש זונטאג איז נעקסטע וואך שבת וואלט שוין געדארפט ווערן פסול. אמר רבה, מאן דקא מותיב שפיר קא מותיב. דער וואס פרעגט פרעגט גוט, ס'איז א גוטע קשיא. אבוה דרבי אבין נמי מתניתין קאמר, קסבר לילה אין מחוסר זמן. הא ימים מחוסר זמן. so ער האלט אזוי. so כנראה ער טוישט די מהלך. ער זאגט אזוי, לעולם איז אנדערש. לעולם כלי שרת איז נישט מקדש שלא בזמנו. און וועגן דעם וואס דו לייגסט די לחם הפנים אויף די שולחן אויף זונטאג איז ער נישט מקדש שלא בזמנו. נאר וואס? די סיבה פארוואס ווען דו האסט געמאכט קמיצה בלילה איז עס איז עס געווארן איז פארברענט מען עס, זאגט ער ווייל בעצם ביינאכט ביינאכט קען מען נישט מקריב זיין, אבער נאך אלץ ס'הייסט נישט מחוסר זמן, meaning היינט יעצט קען איך עס נאך איך קען עס פונקט נישט מקריב זיין אבער בעצם ער זאגט אזוי. ער זאגט אזוי. יעצט, פשט אזוי, עפעס וואס איז נישט די ריכטיגע צייט בכלל, יא, עפעס וואס איז נישט די ריכטיגע צייט, אזוי ווי לייגן לחם הפנים אויף א שולחן אויף זונטאג, דאס האסטו גארנישט געטון, כלי שרת איז נישט מקדש שלא בזמנו, דאס הייסט שלא בזמנו. נאכדעם איז דא ביינאכט, ביינאכט, ביינאכט איז ער זאגט הלילה הולך אחר היום, און ביינאכט בעצם איז נאך אלץ די זמן, meaning technically ס'איז נישט שלא בזמנו, נאר יעצט איז דא א rule אז מ'קען נישט מקריב זיין קיין קרבנות, ס'איז נישט פשט אז יעצט איז נישט קיין זמן קרבנות, ס'קען זיין זמן קרבנות, נאר יעצט קען מען נישט מקריב זיין קיין קרבנות, ס'איז נישט פשט אז ס'איז נאר שייך, ס'איז נישט פשט אז געברענגט א קרבן פון שבת אויף זונטאג. האסט געברענגט א קרבן פון זונטאג אויף זונטאג, האסט געברענגט א קרבן פון זונטאג אויף זונטאג נאכט, זונטאג נאכט קען מען נישט מקריב זיין, ס'איז דא כאילו א פראבלעם, ס'איז דא א gate וואס לאזט דיך נישט מקריב זיין, אבער ס'הייסט נישט מחוסר זמן, און וועגן דעם איז א כלי שרת מקדש. זאגט די גמרא, הימים מחוסרים זמן, מפני סוף סוף כי מטא לילה דבי שמשי, לקדוש ולפסול. זאגט די גמרא okay, so שבת איז יום, so דו האסט געזאגט אזוי, אינטערעסאנטע rule וואס דו האסט געזאגט, דו האסט געזאגט אז לילה הייסט נישט מחוסר זמן. זאגסט אויב לילה הייסט נישט מחוסר זמן, דעמאלטס no problem. נעקסטע וואך פרייטאג צונאכטס גייט זיין שבת, און דעמאלטס זאל די שלחן מקדש זיין. און ווען ס'קומט שבת צופרי נעקסטע וואך זאל עס ווערן פסול בלינה. אמר רבא בשקדם וסילק. ניין, יעדע וואך איז די זמן וואס ס'דארף זיין איז פון איז איז די שלחן איז מקדש שבת צופרי. נו, איז ביז נעקסטע וואך שבת צופרי ביסטו okay. אבער דא די די לחם בעצם די לחם אויב ס'איז נתקדש געווארן פאר שבת צופרי און די end פון די זמן איז שבת צופרי איז דעמאלטס האסטו א פראבלעם. איז נארמאל האסטו נישט די אישו ווייל ער קען נישט מקדש זיין פאר שבת. so פאר שבת צופרי גייט עס קיינמאל נישט פסול ווערן בלינה וועגן דעם האב איך נישט קיין פראבלעם אז ס'זיצט ביז נעקסטע וואך שבת. אבער אויב דו זאגסט אז לילה הייסט מחוסר זמן איז דעמאלטס נעקסטע וואך פרייטאג צונאכטס וואס דאס איז אויכעט לילה און ס'איז נישט קיין פראבלעם פון מחוסר זמן גייט עס דעמאלטס נתקדש ווערן ס'קומט צופרי עס ווערן פסול. אמר רבא בשקדם וסילוק. מ'האט עס אראפגענומען פאר שבת. און און עס צוריק געלייגט. מר זוטרא ואיתימא רב אשי אמר אפילו טעמא שלא קדם וסילוק כיון דסידרא שלמה כצאזוי נעשה כמי שסידרה הקב. זאגט ער אז מ'דארף נישט האבן עס אראפגענומען. ס'איז דא א מצוה פון אראפלייגן די לחם אויף די שולחן. דאס איז מקדש די לחם. לחם וואס קומט אן אויף די שולחן אליין כמי שסידרה הקב, ווי א monkey האט עס געטון, כדי ס'איז געשען אן איז די לחם איז די שולחן נישט מקדש. לאמיר לערנען שנעל ביז די end פון די פרק. זאגט די הייליגע משנה שתי לחם נאכלות, אין פחות משניים, ולא יותר על שלושה. okay, וואס מיינט דאס? כיצד? נאפות מערב יום טוב, נאכלות ביום טוב לשניים, חל יום טוב להיות אחר השבת, נאכלות לשלושה. okay, וואס מיינט דאס? ס'מיינט אזוי. איין מינוט. לחם הפנים נאכל, אין פחות מתשעה, ולא יותר על אחד עשר. כיצד, נאפה מערב שבת ונאכל בשבת לתשעה. ס'איז אזוי, מ'רעדט דא פון וויפיל טעג ס'נעמט, וויפיל טעג ס'נעמט פון פון ווען מ'האט עס געבאקן ביז מ'האט עס געגעסן. יא? so מ'טאר עס נישט באקן שבת, ס'איז נישט דוחה, די באקן איז נישט דוחה נישט שבת און נישט יום טוב. וועגן דעם, so האסט עס געבאקן אויף פרייטאג, ניין לאמיר זאגן א נארמאלע פרייטאג, האסט עס געבאקן פרייטאג האסט געגעסן שבת, דאס איז ניין טעג. יא ווייל דו ציילסט ביידע טעג. ס'איז א ניין טעג. דאס איז, so ס'איז קיינמאל נישט ווייניגער ווי ניין טעג, און ס'קען זיין די מערסטע maximum 11 טעג. פארוואס? דאס זאגן ווייל אויב פרייטאג איז יום טוב, דעמאלטס באקט מען עס דאנערשטאג, דאס איז 10 טעג. יא? so לאמיר זען. כיצד נאפית מערב יום טוב, לחם הפנים נאכל, אין פחות מתשעה ולא יותר על אחד עשר. כיצד נאפה מערב יום טוב, ונאכל בשבת לתשעה. חל יום טוב להיות בשבת נאכל לעשרה. שניים תמיד של ראש השנה, נאכל אחד עשר, right? אויב דאנערשטאג איז ראש השנה, איז דעמאלטס האט מען עס געבאקן מיטוואך. ואינו דוחה לא שבת לא יום טוב. רבי שמעון גמליאל אומר בשם רבי שמעון בן הסגן, דוחה את יום טוב ואינו דוחה את יום הצום. ס'איז דוחה יום טוב אבער נישט יום כיפור. okay, אבער לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע הלכה אין די משנה, שתי לחם נאכלות, אין פחות משניים, נישט ווייניגער פון צוויי, ולא יותר על שלושה. כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט. כ'מיין ס'מיינט אז פון ווען מ'באקט עס ביז מ'לייגט עס אויף די שולחן. ניין. פון ווען מ'באקט עס ביז מ'לייגט עס אויפן שולחן איז מינימום די צווייטע טאג, און maximum איז דא דריי טעג. דאס איז לכאורה וואס ס'מיינט. okay. so כ'ווייס נישט מיינט נאכלות. יא, כ'ווייס נישט מיינט נאכלות. anyway. וואס? יא. אמר רב הונא. לדברי הימים נדרים נדבות זיין קרבים ביום טוב. לא תימא מדאורייתא מיחזי חזי ורבנן דגזרו שלא ישהה, אלא מדאורייתא נמי לא חזי. שתי הלחם דחובת היום היא וליכא למימר שמא ישהה, וקתני דוחה לו שבת זאת יום טוב. איין מינוט. או שתי הלחם נאכלות. I'm sorry. זעסט, ס'דא שתי הלחם און לחם הפנים. דאס איז געווען מיין mistake. יא, ביסט גערעכט. so שתי הלחם, שתי הלחם מאכט מען אייביג ערב יום טוב. און אויב אויב יום טוב איז זונטאג איז דעמאלטס באקט מען עס ווייטער אויף פרייטאג און וועגן דעם איז דאס, דאס איז די שתיים און די שלושה נאכדעם האט מען גערעדט פון לחם הפנים און אלעס איז ווייטער אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער. אמר רב הונא דברי האומר נדרים ונדבות זיין קרבים ביום טוב, לא תימא מדאורייתא מיחזי חזי די שאלה איז פארוואס so ס'דא א גזירה אז נדרים ונדבות זענען נישט קרב ביום טוב. ס'איז דא אזא מאן דאמר אז אין נדרים ונדבות קרבים ביום טוב. מ'גייט שוין דאווענען. נאר מינוט. אז נדרים ונדבות זענען קרבים ביום טוב. אז אין נדרים ונדבות קרבים ביום טוב. right? מ'קען נישט ברענגען נדרים ונדבות ביום טוב. איז די שאלה איז אזוי, איז עס מדאורייתא אדער איז עס מדרבנן? so, לכאורה איז דא וואס זאגן אז ס'איז א דרבנן. פארוואס זאגן חמורים מענטשן גייען אייביג אוועקלייגן זייער קרבנות פאר יום טוב, זאלן זיי נישט ברענגען ביז יום טוב. דאס הייסט גזירה שמא ישהה. זאגט מרן ניין, ס'האט נישט מיט דעם. ס'איז א דאורייתא, מ'טאר נישט. מ'טאר נישט ברענגען יום טוב, דאס זאגט ער. פארוואס? ווייל די שתי הלחם טאר מען נישט באקן אויף יום טוב. פארוואס טאר מען נישט באקן אויף יום טוב? נישטא קיין גזירה שמא ישהה אין די בית המקדש, די קרבן איז געמאכט נאר פאר היינט. אבער איך זע אז ס'איז נישט דוחה יום טוב, די באקן איז נישט דוחה יום טוב, ווייל א קרבן וואס איז מען נישט מחיוב absolutely צו ברענגען יום טוב טאר מען נישט ברענגען יום טוב. און ממילא היות די שתי הלחם קען מען באקן פרייטאג, איז דארף מען עס באקן פרייטאג, whatever ערב יום טוב. אלא מדאורייתא נמי לא חזי, שתי הלחם דחובת היום היא, וליכא למימר שמא ישהה, יא וואס ווי קומט אריין שמא ישהה דא? וקתני אינו דוחה לא שבת לא יום טוב, הדרן עלך שתי הלחם. beautiful.